Intawa Nkhani mwatsaranetsarane ndipo mlindine yankho seunda koma kuyamba naye mitu yake. Apolisi kulilongwe amanga amene adakhalapo mkulu woyang'anira nyumba Intawa ya Nkhani mwatsaranetsarane ndipo mlindine yankho seunda koma kuyamba naye mitu yake. Apolisi kulilongwe amanga amene adakhalapo mkulu woyang'anira nyumba zaboma Prince Kaponda Mgaga. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lalamula makampani asanu ndi limodzi kulipira chindapusa chokwana 361 miliyoni kwacha onse pamodzi. Nkhani zina bungwe la Independent Complaints Commission lati likulephera kugwira ntchito zake bwino chifukwa chakusowa kwa zipangizo zogwirira ntchito. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tikhale limodzi. Apolisi kulilongwe amanga amene adakhalapo mkulu woyang'anira nyumba zaboma Prince Kaponda Mgaga amene amayankhulira apolisi mdziko muno Layo Chintembo atsimikiza za nkhaniyi. Malinga ndi zimene tapeza Akaponda Mgaga awamanga pamodzi ndi anthu ena. Pakadali pano akuluakulu ena ochokera ku ofesi ya Directorate of Public Prosecutions DPP alinso mgulu la anthu amene akufufuzidwa. Tikupasirani zambiri zokhuza nkhaniyi mu nkhani zathu zotsatira. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission lalamula makampani asanu ndi limodzi kulipira chindapusa chokwanira 361 miliyoni kwacha onse pamodzi. Bungwe lidalamulanso makampaniyo akubweza ndalama kwa makasitomala awo chifukwa chophwanya mgwirizano wa ngongole komanso kugulitsa fertilizer owononga mbewu. Zambiri mulipotili la Grace Alinafe Makawa. Chindapusachi chikusatira milandu ya chinyengo, zinthu zosokonekera ndi ntchito zomwe sizinaperekedwe zomwe zinawonongetsa ndalama zambiri za ogula ndi mabizinesi aku Malawi. Mabanki a FTH ndi Standard akukumana ndi chilango chokwana 300 million posintha zinthu za insurance ndi ngongole popanda chilolezo. Makampani ena anayi a Nitroforce, CTS Courier, Modern Dry Cleaners ndi Urban Realtors alipira chindapusa chobweza ndalama zokwana 61 million za feteleza osokonekera, katundu otayika, zovala zoonongeka ndi malo omwe sanaperekedwe. Tiyeni tinene zoona mosapyatira. Zoona zake zonena kuti Amalawi ambiri sakuzindikira ufulu wawo pa nkhani ya zamalonda. Zonena kuti ali ndi ufulu onena kuti akagula chinthu chayenera kukhala kuti chili certified, komanso chinthucho chayenera kuti chili ndi expiry date, komanso akagula chinthucho ayenera kulandira receipt layenera kukhala mu ndondomeko yakuti yonena kuti ayenera kukhala ndi dzina la amene agulitsayo, address yawo, phone number, ngati umboni onena kuti agula chinthu. Amalawi ambiri sakuziwa zimenezi. Ambiri amagula zinthu osalandira receipt. Mapeto ake amasowa umboni kwa Mmawa zikachitika zinthu. Komanso ambiri saziwa kuti akagula chinthu cha mtengo wapatali choti chayenera kugwiritsidwa ntchito pakanthawi, pamayenera kukhala guarantee kapena warranty yonena kuti pakakhala vuto ayenera kubwerera kuja nagula kuja kuti akathandizidwe. Kubweza kwa zindapusazi zikuchokera ku msonkhano wa namba 75 wa komishoni omwe unachitika pa 8 June mchaka cha 2026.
bungwe la Independent Complaints Commission lati lafufuza madandaulo 268 mwa madandaulo 592 okhuza apolisi kuyambira mchaka cha 2020. akuluakulu abungweli ati zizochitika chifukwa cha kuchepa kwa zipangizo zogwirira ntchito zomwe zikuchititsa kuti ntchito zichedwa. Wachiwiri kwa mkulu wa kafukufuku ku bungweli Grant Kamkhulungo wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano ndi atola nkhani. Iwo afotokoza mavuto ndi amene alipo ndikuchananenera kuti anthufe tilipo ochepa ngati ma investigators okha tilipo 7 kuti tipange cover Malawi sei. Tikakamba mayendedwe institution yathu ino ndi magalimoto awiri amene timagwiritsa ntchito ndiye kuti tikafikire kose zimativuta nthawi zina ndiye kuti makesi aja kumatenga nthawi kuti tiamalizise chifukwa cha zimenezi. Komano ndikhoza kunena kuti pano tikukambirana ndi boma kuti tipange muchizungu amati functional review tiunike kuti kodi ntchito zathu zizigwirira bwanji andi zomwe tikupingana nazo ndi chani koma tingakonzenso bwanji. Ndikuti functional review imene itithandiza kuti tionjezere namba ya maofesa ogwira nawo komanso titsekule ma regional office mu ma region monse momwe muli apolisi. Akatswiri aulamuliro wabwino ati akhumudwa kuti dziko lino likupitirira kuononga ndalama zambiri chifukwa cha ziganizo zosakhala bwino zimene akuluakulu ena aboma amapanga. Iwo anena izi kutsatira maripoti kuti boma likupitiriza kupereka malipiro ndi ndalama zina kwa Director of Public Prosecutions Masauko Chankakala ngakhale kuti sagwira ntchito. Isaac Salima afotokoza. Mwezi wa Novembala chaka chatha mtsogoleri wa dziko lino apita Muthalika adasankha a Faustino Maere ngati mkulu wozenga milandu ya boma kapena kuti Director of Public Prosecutions. Koma pa nthawiyo amene adali pa udindo omwewu Masauko Chankakala sadalandire kalata iliyonse yowadziwitsa kuti awachotsa kapena awatumiza malo ena ndipo kuchokera nthawi imeneyi akhala akulandira malipiro awo pa mwezi komanso zina zimene amayenera kulandira pa udindowu ngakhale iwowo akhala sakugwira ntchito. Achankakala adakana kuyankhulapo pa nkhaniyi pamene tidawayimbira foni. Ndipo titafunsanso amene amayankhulira ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Focus Maganga pachifukwa chimene boma silikuwapasa ntchito Achankakala, Amaganga adati tiyankhule ndi nduna yoona zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba amene sadayankhe uthenga umene tidawatumizira pa foni. Koma akatswiri woona za ulamuliro wabwino ati zimene zikuchitikazi ndi zokhumudwitsa polingaliranso kuti dziko lino likuvutika pa nkhani za chuma. Wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe adati izi zisonyeza za ziganizo zimene zimakhalapo zimene zachitidwa pa nkhani zokhuza ndale komanso osaziunikira bwino. Iwo adati ndikofunikira kuti atsogoleri a dziko lino aziunikira akamachita ziganizo poopa kuti dziko lino likhoza kumapereka ndalama kapena kuononga ndalama zimene zikadagwiritsidwa ntchito pa zinthu zina nkumalipira zinthu ngati izi. Ndiwo wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition Amaiko Kaiyasa nawonso adati ndi zodabwitsa kuti boma lalola kuti nkhanizi zipitirira polingaliranso kuti dziko lino likudutsa mu nyengo yosakhala bwino pa nkhani za chuma ndipo likupitirirabe kumaononga ndalama motere. Sabata yatha komiti ya ku nyumba malamulo imene imaona za anthu amene asankhidwa kugwira ntchito za boma ya Public Appointments Committee idayitanisa mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi kuti akafotokoze bwino zokhuza nkhaniyi koma mkumanowu sudachitike. Nduna ya zamaphunziro Bright Msaka yati yakondwa kuti mayeso a Standard 8 ayamba bwino. Msaka ati pakadali pano sanayandere madandaulo aliwonse ochokera kumalo amene ophunzira akulembapo mayesowa. Msaka anayankhula izi pamene anayendera malo ena olembetsera mayeso mboma la Dedza. Brenda Kaya ali ndi zambiri mu ripoti lomwe akuwerenga ndi Grace Makawa. Msaka ati malipoti omwe alandira kuchokera malo olembetsa mayeso akusonyeza kuti mayeso ayamba bwino. Inetu ndinokhoto ndayendera skulu zingapo kunokudetsa koma ndikuyendera skulu kunokudetsa kutulanga unali chero kumvesera kuyambira Chitipa paka kunsanje kuyambira kusalima paka kumchinji kuona kumva kuti kodi mayeso ayamba bwanji. Ndinokondwa kunena kuti mayeso kuna kulikonse Malawi muno ayamba bwino ayamba pa nthawi yake. Ndipo mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Mtandiza Primary School McLeod Katumba ati mayeso ayamba bwino pa sukuluyi. Pano pa mayeso ayamba bwino ndikutanthauza kuti palibe zotsamwitsa zambiri, palibenso ophunzira amene wadwala, chilichonse chikuyenda ndithu mchimake.
wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro a Francis Foley nawo anayenderanso sukulu zina mu boma la Mchinji komwe iwo ayamikiranso kuti mayeso ayamba bwino. A Foley anayendera sukulu ya Kawere, Mchinji Mission, Kamuzu School komanso Chinyata Primary School. Ku Blantyre yemwe akuyang'anira mayeso pa sukulu ya primary ya Catholic Institute Jennifer Gia wazandira nkhani wathu Miriam Laha kuti zonse zikuyenda bwino pamene ophunzira 487 akulemba mayesowa. Mayeso amenewa ayamba bwino chifukwa zonse zoyenerera tili nazo. Security yathunso ili bwino chifukwa tili ndi achitetezo apolisi amene tili nawo pamalo pano. Ana amene tili nawo panopo alipo okwanira 487. Mwana amene wawa ma SNE alipo awiri ali mu room yawoka. Mmodzi mwa ophunzira amene akulemba mayeso pa sukulu ya Chichiri Masi Mbwana wati akuyembekezera kuchita bwino. Apa mindraona mu maneboy yabwera bwino kusiyana mmene nabwera moko chikhulupiriro chathu choti feyo tikupita kundanda hiru kapena St Mary's. Mbali ya security taona ri pamalo pano pali security yabwino koma chomwe ife tadandola ngati ana skulu mbali ya makhalidwe monga madeski ndoperewera enafe talembera mipando koma titisiya zotindisira nde pali anena amatha kumalembera alula zimakhala zovuta kalembedwe kathu. Office ya kazembe wa United Nations komanso bungwe la World Food Program yachenjeza Malawi kuti liyambe kukonzekera nyengo ya mphepo ya namondwe yomwe ikuyembekezeka chaka chino. Kazembe office ya Rebecca Adanonto atakudikira mpaka mphepo ifike kungayike anthu ambiri pa chiopsezo cha njala. Feston Malakezo wadzandiripoti. Mayi Adanonto anayankhula izi lolemba atayendera muzi wa Zigodo kumpoto ku boma la Mzimba kumene bungwe la WFP likugwira ntchito yothetsa njala. Iwo anati mabungwe omwe ali pansi pa United Nations ali okonzeka kuthandiza dziko la Malawi pomwe likukonza njira zozikonzekeretsa ku mphepo yomwe itabweretsa namondwe mdziko muno. We can't wait for El Nino to come and hit us and once again we put our hands in our heads. Mphepo ya El Nino ikubwera. Pakadali pano Amalawi oposa 4000 alikale pa vuto la njala. Ndipo tikuyenera kukonza njira zabwino zomwe zingathandizire kupewa zotsatira za El Nino. Tikuyenera kugwira ntchito limodzi kuti tipeze yankho ku mavuto omwe angabwere. All the other almost 1000 villages that we are helping with the Zero Hunger Initiative. Poyankhulapo mkulu wa WFP kuno ku Malawi Bambo Hyun Junlim anati dziko la Malawi likuvutika pa nkhani ya njala komabe anati ali ndi chiyembekezo kuti ntchito ngati imene akukhazikitsa kumpoto kwa boma la Mzimba ya Zero Hunger Village Project itakuthandizira kuthana ndi njala mdziko muno. Some donors are stepping in. They want to invest. So with a small success. Mavuto alipo ndithu. Ndipo tikugwira ntchito ndi boma komanso anthu osiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti tathandiza manja kupeza chakudya. Tili ndi chiyembekezo kuti titalimbikitsa ulimi wa makono manja mbiri atha kukolola zochuluka zomwe zingathandizire kuti njala ichepe mdziko muno. 2,000-3,000 kwacha per day, but they have food. Poyankhulapo mmodzi mwa anthu amene akupindula ndi ntchito yothetsa njala ku derali a Blaiston Soya anati iwo anapasidwa mbewu yachimanga komanso fetereza ndi bungwe la WFP ndipo mukuona kwawo njala tsopano ikhala mbiri yakale pa khomo pawo. Kuzera mu Zero Hunger napindula kupeza mathumba 30 bags. Ichi ni chokondesa kwambiri kwa ife chifukwa kwa ife tsopano ngati pa banja mlanga njala yatha. Kupatula kuyendera mawanja amene akupindula ndi ntchito imene bungwe la WFP likugwira deraku akuluakulu ku bungwe la UN WFP omwe analinso limodzi ndi mkulu wa UNICEF no Malawi anayenderanso sukulu ina ya Mkumbaphala ya Jonas Ndelali imenenso ikulandira thandizo kupyolera ku ntchito ya WFP yotchedwa tsogolo la thanzi. Tipitiriza opasana nkhanizi mukatha kuonera izi. Nkhanizi anthu amene nyumba zawo zagwa chifukwa cha mvula ya mkuntho m'boma la Dowa apempha boma kuti liwathandize ndi zipangizo zomangira nyumba. Mawanja pafupifupi 100 ochokera mdera la mfumu yayikulu Mponera akukhuzidwa ndi ngozi yomwe inachitika loweruka lapitali. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Ngozi yapangitsa kuti nyumba za anthu malo ena ochitira malonda
komanso mbali ina ya Champion Stadium awonongeke. Pakadali pano anthu ena ambiri ali kakasi popanda chiyembekezo kuti nyumba zawo azimanganso motani. Ena mwa omwe ngoziya wakhudza a Efero Kamwendo ndi a Christina Yona akadakonda kuti boma liwathandize ndi zipangizo zomangira nyumba monga njerwa ndi cement. Awiriwa ali ndi chikhulupiriro kuti izi zikwathandiza kuti amangenso nyumba zawo. Moyo wanga zanyukhuza chifukwa choti katundu yense wonongeka. Nyumbaso nilibe pogona. Thandizo langa longofunika lone uronkozetsirako nyumbayo. Angati zigona kuti vana michiro yayikizo magona kwina. Ndiye pamenepo mavuto yakulu zedi amene anikhudza ineyo palibe chimene choti ndingachitepo. Mmodzi wa akuluakulu a nthambi yoona za ngozi zogwa dzidzidzi a Charles Matabwa wati nthambiyi yowunikira zapempholi kuti paoneke chitsogolo. Kwa anthu omwe akusowa pokhala tikupempha kuti padakali pano mwina abale awathandize pomwe ife tikutenga mbali pa chakudya ndi zinthu zina za pa nyumba, koma pa nkhani ya malo okhalawo tikambirana ndi anzathu woyang'anira za shelter kuti tione kuti tingagwire nawo ntchito limodzi bwanji. Pakadali pano nthambi yathandiza mabanja okhudzidwa ndi katundu osiyanasiyana monga chimanga, nyemba, mabulangeti ndi mafuta ophikira. Kampani ya Salima Sugar yali kuyembekezera kupanga sugar okwana matani 21,000 chaka chino. Kampani yatinso yapereka mwayi kwa alimi ang'onoang'ono a Nzimbe kuti adzigulitsa zokolola zawo ku kampani iyi. Mwezi Gausi ali ndi ripoti. Times itayendera factory yopanga sugar mboma la Salima linapeza kuti ntchito zambiri zokonzekera kuyamba ntchito yopanga sugar ili mchimake. That sugar we don't boil at 100 degrees Celsius. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu pa factoryyo a Brista Mkandawire ati kampani yawo yachita kale ntchito zambiri zokonzekera kuyamba kupanga sugar kwa chaka cha 2026. Iwo ati chaka chino akuyembekeza kupanga sugar okwana 21,000 metric tons. Kukonzekera kwathu kuno takonzekera bwinobwino, ngakhale panali mavuto ena ni ena amene tinali nawo, koma takonza mavuto aja moti pakani pa date imene tagwizana kuti pa 15 ndithu tikhala tikuyamba kupanda vuto lililonse. Opoyankhulapo mkulu wokhoza makina pa factoryyo a Martin Njoloma ati ntchito yonse yokhozanso makina amene amapanga sugar ili kumapeto. Mu process yo gaya sugar mapeza kuti mamachini nthawi zina amatha kupeza kuti awonongeka. Chokoma ndi chakuti tili ndi ma-technicians amene ali ophunzira ndithu amene analembedwa kunena kuti chinthu chikakhala kuti chawonongeka amene aja ndi amene amatha kukonza. Zonsezi nkuyesesa kunena kuti mwina mwake tisamakhale ma breakdown osakonzekera. Sugar ndi kampani ya Salima kuthandizira kwambiri kuti sugar zipezeka pa misika komanso kutsika mtengo kwa sugayi. Boma lati achinyamata mdziko muno ndi nsanamira wa chitukuko ndipo tsogolo lawo lili madalira mmene ndondomeko zosiyanasiyana zikukhazikitsidwira. Unduna wa chinyamata masewero ndi chikhalidwe wati akuluakulu a boma ayenera kuonetsetsa kuti ndalama zomwe zimayikidwa pa chitukuko cha achinyamata zigwiritsidwe ntchito moyenera. Izanenedwa lolemba potsegulira msonkhano wa masiku awiri wa achinyamata omwe ikuchitikira ku hotela ya Crossroads ku Lilongwe. Jimmy Chezama walemba ripoti ili lomwe walenga ndi Grace ali nafe makawa. Nduna ya achinyamata masewera ndi chikhalidwe a Alfred Gangata yati kuyikidwa kwa ndalama zokwana 100 million mthumba ya Youth Constituency Fund ndi chinthu chopindulitsa. Nizofuna kwambiri chifukwa kuti ndekuti anthu onse amene amemira mayuthi m'madistrict onse ali pano kuthandizana komanso kufuna kugawana nzeru kugwiridwa kwa ntchito komanso kukambirana mmene angathe kupititsira patsogolo ntchito za chinyamata mwadongosolo mu maboma awo. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la UNDP Achike Charles Enyekwe wati masomphenya a chaka cha 2063 akufunika achinyamata kuwayika patsogolo. Ofisala wa konsolo ya mboma la Zomba Sophie Nzunga wati maphunzirowa ndi ofunikira.
Okay, so kwa mene utithandizira kwambiri chifukwa chonena kuti ngati ma youth officer kumaboma kumene tikugwira ntchito tili ndi mwina magapu ambiri amene okuti tikuyenera kuti tipange filo. So training iyi kwambiri ndiyonena kuti ikubwera kuti ipange filo magapu amenewo aitiphunzitse kaya nkhani yokhudzana utsogoleri umene komanso mwina kaya tilumikizitsa bwanji mmene ilili ka ndondomeko yathu ya National Youth Policy of Malawi 2063. Mabungwe omwe athandizira mwambowu ndi monga UNICEF, European Union, UNDP, UNFPA komanso banki ya Standard. Nkhani za masewero. Timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino Flames yayamba chaka cha 2026 movutikira pamene ikusakasakabe chigonjetso chake choyamba itasewera masewero anayi mchakachi. Malawi yagonja ndi Ethiopia ndi chigoli chimodzi kwa 0 pa masewero oyesa mphamvu. Magulu awiriwa akuyembekezekanso kumananso lachiwiri mu masewero achibwereza kwa Addis Ababa ku Ethiopia. Zambiri mripoti la Alweden Pasar mwawerenga ndi Peter Forte. Timu ya mpira ya Flames ikuyembekezeka kukumana ndi Ethiopia mu gawo lachiwiri la masewero opimana mphamvu omwe achitike mu mzinda wa Addis Ababa mdziko la Ethiopia. Mphunzitsi wamkulu wa timuyi Kalisto Pasua wati masewerowa ndi gawo limodzi la ndondomeko zomwe zithandizire kulimbikitsa timuyi komanso kulimbikitsa kumanga mgwirizano kwa kaseweredwe pamene Malawi ikukonzekera mipikisano ikuluikulu kutsogoloku. The main worry has been maybe concentration. The game starts. Pasua wati timu ya Malawi idagonja masewero ake oyamba ndi Ethiopia sabata yatha italephera kutchinga bwino kumayambiriro a masewerowo, ndipo iye wati ali ndi chikhulupiriro kuti osewera ake atawafotokozera pakufunika kokhala tcheru pa masewero asewera bwino ndi kutchinga bwino pa masewero achibwerezawa. Malawi ikhala ikukumana ndi Ethiopia kutsatira kugonja kwawo ndi timu yomweyi sabata yatha. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake apolisi ku Lilongwe amanga amene adakhalapo mkulu woyang'anira nyumba za boma a Prince Kapandangaga. Bunge la Competition and Fair Trading Commission CFTC lalamula makampani asanu ndi limodzi kulipira chindapuso chokwana 361 million kwacha onse pamodzi. Munkhani zina bunge la Independent Complaints Commission lati likulephera kugwira ntchito zake bwino chifukwa chakusowa kwa zipangizo zogwirira ntchito. Mnali ndine Yankho Seunda.